Hairok ngifano manu nung saksano genius ni sawise manya. Gabang kokborok na haiwan sugi manu anba porikha number gabang se naragi manya het angba kunu samgo sugiabla genius ba hasalon tongtheng abti hairok ni. Genius mane nung porikha number 100 bising 100 marnan abas mingya. Gabang ma borok genius ni bisingo nung buda khoroksa genius borok ngui tong. Haike nung sawiman namu sungkha hangke nai tongdi ana bidino paithak jora. Omba kaisa flexible जों गोबाङा बिसिरामै परमान ओलो genius porno to ngai thangai mano. Haike dol rok ningla sawi daman boygani rok borok rono oro tongman trade strono abrono borok sawi mankha. Te abu bai nung sawi mannai nung khorsa genius borok da na genius borok ya. Ang norok no abahai behavior te habits no te phunuk nai abo judino norok nor tongo hangke nung khorja genius borok. Haike naidi o signal no nung dalar hai ta song di tamni hangke obono scientist rok gabanga bisiromoi nai research khaiman porese sawi manjago. Abagi ang norok no je information diwi tongmani abo scientific si. Ano video no paithak jora naidi paithago nung sawi mannai genius da na nung khorja genius borokia. Haike ang norok no tabuk je mani phunuk nai abo bai norok sakno tulona khai naidi. Te atred stroke nini oro tira tong na kerei. Afro nung sawi mani thangnai nung khoroksa belaike genius borok da na genius borokya hanai. Haike naidi doldok. Number 10 staying up late mane nung horo hungake kedigma thuyake tongu. Genius borok rok jefru phano mungse khlainyani bagai belai ke wansugu. Judi no nung horo alka borok rok ni slai kisa kedikku ke thu ngake nung wow congress nung genius borok rok ni bisingo khoroksa khobjago. Genius borok aboni bagai borok horo thuya borok gabangma knowledge ni information manamu sungjago. Te borok no nung nai di borok in motivation video mung nai koknai te borok haike horo poriphano tongnai. Te doldok nung bahai no khoroksa genius borok hangke ne live ba mungse khlainyani bagai no belai ke sai toknai. Te aboni bagai doldok genius borok no hangke insomnia hani hinjago mane mung tiri phayani bemar. Gabang kokborok genius rok no insomnia. Te doldok nung judina believe khaya hangke over information nung history o mannai. Great scientist Nikola Tesla je borok ni bagai tabungni nogo current rok chungui tongo. Was hala 1.5 ever 2 hours thu. Leonardo da Vinci je borok Mona Lisa ni painting khlailangkha was hala 3 hours bebagui thubu. Aba haite example kabangma tongo. Number 9 laziness nung judina believe khaiteng khayateng haipno obono scientist role research khai tiklaika. Je genius borok eba intelligent bok alka borok rone sle belake lazy eba seller ungu. Haipano angnor no lazy seller ungi thangdi hini saya tamni hingke oba science ni research se manjago. Jung je jamung rokno jamani ulosi ni bisago energy mano aboni 20% chini brain se use khayo. Jefru genius borok rok samung khlayo. Afro borok normal borok rok slai gabang kok brain no use khlayo. Tamu hingke borni brain belanya kahamungu. Te aboni bagi borok kisa daiti ku khino lengjagi payo. Te aboni bagi borok always lazy inkugu. Te mungsasak samuna khlainyani hingke borok sarkar ke khainani bisi naikuknai. Te aboni bagi no science ni technology bai lazy intelligent remote control snamu tamni bagi hinga hingke bo belake seller te abni bagi bo tv o thanginai sinnane tanangteng abni bagi rok haibana angnor no seller ngai thangdeni samania angje samana abo scientific si. Number 8 addiction for something naidi nung khoroksa drug addiction hingke afro nung chemical lama himi tongo. Te abono dopamine hanu. Genius borok ni brain belai no buinse alada ungkugui tongo. Te bini sensitivity alada borok rong sile belai ke high ungu.
tei bini dopamine sensitivity buini se haiga tongnani musungjago tei aboni bagui bo jekono samungni addiction wnggo computer game ni addiction mobile phone ni addiction tei bo kwbangma dolrok angni jibo saimanya ang genius da na genius ya haifano ang kaisa manini addiction abong kha norokni bagui video swnamnani Number 7 less social sago belai kheno social kom alkabororo beko sanani musungya phiaba awa kisa negative haifano obo science ni research bai sawi manjago obo bor norosmi mano je bororong bisi intelligent kwbang tei bini IQ bai belai khe kwbang wnggo tei aboni bagui borok society o berai khrai khe tongnani ro asuk borni interest kwrui borni interest buinse alada wngkugo borni interest buinse belai alada wngkugo tei aboni bagui borok buinse alada khe nukjago bo jefru pano buinsele alada samung khainani chaitogo khoroksa khorokniya intelligent people rok hingkhe belai khe seller abo social media o awai ungjak Number 6 arts for new things and traveling nung judino alada jagao explore khainani musungo hingkhe nung khoroksa genius borok jeprapana alada jagano explore khaina musungnai tei bo alada jagao berai nainani musungnai kaisa manui abno sung novelty hino novelty wngkha ketal manui rokno nainani genius borokno oro novelty mannani alka borok sele belai khe musungma kwbang bo ketal manui rokno nainani srwngnani bisi kwbang wngkugo smartphone tei computer abo novelty ni kaisa belai kaham source nung ano o video o jefru pano ketal srwngnani mannai a mano musungmani abo nungkha nini novelty dolrok jidro nung an channel subscriber wngwi tongkha hingkhe nung angwai knowledge ni game khaina musungo hingkhe nung belai khe genius tei nung belai khe buinise khas Number 5 thinking before sleeping thunan swkang jefru pano wansugo wow amte hingkhe nung khoroksa genius nung jefru pano ang miyapuro tamungkha tini tamungkha abrong tini nung wansugo hingkhe nung genius belai khe abo tamni bagui hingkhe nini brain belai kheno smart bagui nini brain no samung dagio tei borok hingkhe jefru pano saisungkhe tongnai bisi musungnai tei je normal borok hingkhe borni brain achuk wansuk ya intelligent rokni dimag jefru pano activity high tei borok jekono manui kaham khe naikugo haike dolrok o manui rokni nor tongbai hingkhe nung khoroksa belai khe intelligent tei ano video no bahai nangjaka tolao comment khai salai di tei nung ano video no naithokjak hingkhe like khai di tei share khai di tei nung tabuk bo ani channel no subscribe khaiyako hingkhe please subscribe khai di haike hambai dolrok no ano video paithak jora naitongmani bagui